Höbs se 'm van binne, huug of laag, 't maak niks oet of vreug of laat. Stöp veur bie, door de jóng, door dit jaor, de sjoenste brook, de sjoenste brook, de brook. De brook. Rosie is es 'n ster aan 't firmament. Zoe sjoen dat dat toch ech noets went. 't Geit zoe fien aan de ouge doe. Es se häör zuus, zie haet allein ouch nog hiel väöl mieë. De mieëste luuj mótte häör zieë. Ich zal dich zeen, häör toch zoe gaer. Ich haw zoe väöl van häör, mie meid. Mie meid. Mie meid. Dankjewel. Hey. Te laat. Presenteer. Twee. Schouder. Twee. Richten. Vier. Drie. Met vier en weg. Op. Langzame pas. Voorwaarts. Mars. Presenteer. Hey. Bèste luuj, ich vinj 't sjiek. Ich vinj 't sjiek óm te zeen det ein vereiniging van 450 jaor aod nog ummer mittrèk. Ich vinj 't sjiek óm te zeen det ein vereiniging van bienao 200 jaor nog ummer mittrèk. En ich vinj 't sjiek det ich lid van 't bestuur bön, veurzitter bön, kaptein bön van ein vereiniging van 325 jaor aod. Ich vinj 't sjiek det v'r dit nog eder jaor kinne doon. Ich höb dit fees neet zelf kinne regele. Dao wil ich ein aantal luuj veur bedanke. Ten ierste pap en mam natuurlik, mer ouch de res van de femilie. De straot wil ich bedanke, de Steg en de Dörpstraot, waat v'r allemaol hie geseerd höbbe en de ruuskes gebouwd höbbe. En daovan speciaal de Ines Fransen, die haet det allemaol op touw gezat. Ich wil de anger luuj bedanke waat mich nog mie allemaol höbbe geholpe, waat mich noe neet direk binnevalle. Ich zou zègke, det drinke v'r ós ein gooj. Dank uch waal. Hey! Ach! Presenteer! Weer! papa mit. Ich bön begónne, Fons zag 't al, 49 jaor geleje bön ich d'r ins mitgetrokke. Mer es klein menneke, toen dit jubileum waor, moch ich nog neet mitgaon, ómdet ich te klein waor en de trom euver de gróndj sleepde. Det ging dus neet. Ich waor waal aan 't liere en in det jaor bön ich es bördjesdraeger mit nao Tegele gegange, det weit ich nog good. Es menneke, zoe groet mesjien. En det haet mich toen al zoe gefascineerd det ich bie de sjötterie wól kómme en blieve. Det bön ich ouch blieve doon. Ich bön es tamboer begónne, ich höb klaroen geblaoze, ich höb de vaan gedrage, ich höb van alles get gedoon. In Krakau höb ich zelfs es tamboermaeter opgetroje. Allerhande soorte dinger höb ich gedoon. Ich bön veurzitter gewaes, neum mer op. Mer d'r waor ein ding det óntbrook nog aan miene palmares. En det waor óm keuning te moge zieë. En det bön ich noe eindelik. En dan bön ich zoe blie waat ich gister gezeen höb, waat ich hu gezeen höb, det ich dao-in moch mitgaon. En det geer d'r allemaol deil van oetmaak. Dank uch allemaol. De keuningsknuppel is gebleve. En ouch de straot wil ich daoveur bedanke. En ederein dae d'rveur zörg det veer genaote höbbe, zoe wie veer genaote höbbe. Dao huurs dich ouch bie. Ich dank uch allemaol. En dan is noe veur de tied veur Nunc est bibendum. Fais danser tout le monde, on va ce soir, on s'amuse. Et fais danser tout le monde, on va danser. Et là-bas, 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 et là-bas. Ode aan de keuningin. De keuningin huurt bie d'r keuning. Ze wie d'r sleutel bie 't sloot. Zónger sleutel stèlt ouch e sloot niks veur. En zónger keuningin gief 't gei keuningspaar. 't Sloot mót waal al biejein haote. Mer zónger sleutel zal 't noeits good ope goon. De sleutel zörg dat 't sloot functioneert. Mer zörg ouch dat 't op ziene tied al toehilt. Doe kins nog zoe e fien sloot höbbe. De sleutel is datginnige wo 't um driet. Dao wuuert op gelet en nao geloord. En dat maak 't sloot ouch mie weerd. De keuningin is wie d'r sleutel en d'r keuning wie 't sloot. Ze kinne eder hunne eige weeg goon, mer es ze biejein zunt, dan kinne ze straole. Dan pas ouch kinne ze van al mitmake en belaeve ze groete verhaole. Mer, zoe wie 't sloot neet kint zónger sleutel, zoe kint d'r keuning neet zónger keuningin. Driewerf, hoera veur de keuningin! Leve de keuningin! Hoera! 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 Moet toch koning en dan ligt toch een... En dat bier nog langer mit. Dat is gezakelijk. Ik dacht, het is open. Ja, ik is in de kilo aan doen. Oei. Kom, nou dat ding, hè. Ja. Dit huurt bie 't proces. Det huurt bie de bron. Det is, vreuger woort ouch bie de vrijgezelle vrouwe, die allein wore, woort de paal geplaant door de deur. En zoe wees det veur moed nog ging. Die is nog te höbbe. Mer is dit min of mier de aafsloeting van de pronkdaag? Ah, oké. Waat kump dae mit det dink hie? Vinjs se 't good es v'r d'r achteraan gaon? Jao, jao. Jao, ich wil det pulke hawwe, wil ich waal zeen. Jao, die hawwe alle pulkes in. Allee. Good, geer ouch mitkieke? Jao. Jao, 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 jao. Jao, jao, hey. Pas op, hè. Is 't... Veer zeen begónne rónd ein oor of 6 en det geit nog door tot 2, 3 oor 's nachs. Allein mer pulkes hawwe? Pulkes hawwe en dalik op die boerderie, die carréboerderie, dao wuuert dan nog gedans, gereid en gedans. Det is ein aw traditie, huur. Hey, mer weej valle dus ech mit de neus in de boter noe. Jao, weej höbbe gelök. En dan kump dees moeie traditie oet Meer. Waat wils se nog mie? Waat wils se nog mie? Nou, ich wil ein ding wil ich nog waal. Ich wil det pulke hawwe. Det wil ich nog waal effe zeen. Zo gaon v'r nog, hè. Hie de linkerkant zit de pulk. Mót effe drieje dalik en dan... Wie is de opkomst trouwens? Of neet? Wie is de opkomst? Good, of neet? Jao, weit ich neet. Det is veur mich de ierste kier. Jao, jao, en det wuuert nog drökker dan. Jao, hè? Vörig jaor stónge ze hie mit 10 man diek langs de kant te kieke. Mer det weit ouch, hè. Ins mót de ierste kier zeen, hè. Jao, jao. Dus vanaaf noe kump d'r gewoen eder jaor. Mót in eine kier door. Mer es se det kriegs, dan kriegs se gein toon mieë van ós. Dan kriegs se gein toon mieë van ós. Oké. Nog ein kier. Jao, jao, mer nog ein kier. Zo. Hoi. Maag ich nog volgend jaor trökkómme, hè? Jao, jao, jao. Bedank, jao. Dankjewel. En dan mótte v'r waal effe aafstand numme noe. Jao, want noe gaon de splinters, oké. Es dit neet Limburgs op zien moeis is, dan weit ich 't neet mieë. Effe nog staon, d'r zeen v'r ouch, hè. Sorry, sorry, sorry. Noe zeen ze neet mieë de keuningspaar van dit jaor, jao. Dus dan mós se toch effe van... Proficiat nog, hè? Oh jao, dank. Mót geer noe ouch mèt det det aafgeloupe is? Want det kós waal ins niks, mer veer wille mit. Jao, jao. Det kós waal ins 3 oor vannach waere, höb ich mich laote vertèlle. Hoppakee.